That's right. Tell them it's a big move, big vibe. Ooh. One, shout out to the dope Caesar. One, shout out to the dope Caesar. One, shout out to the dope Caesar. Alright, man, outside. That is OPO for life. No wonder Davido come and come tell us say, "I be David for life, and Oluwa, Baba God dey for my side." As Eastern Naija don observe one thing for David, ever since David marry, my people, OBO, the 30 BG, big changes, so e don change big time. The moment OBO refused the food that was served for him in a social gathering. Wisdom, they said, is profitable to direct. My correct, correct people, welcome back again to my channel. How are you guys doing? Guys, I welcome you all back again to my channel. My correct, correct people, as the matter dey shele, please remember to subscribe, turn on your bell notification, so any video that I upload, you'll be the first to be notified. And please remember to give this video a thumbs up, give this video a like, massive one for that matter, especially as our OBO no eat that food. My people, how you go go somewhere, before you come, they don already carry food keep, dey wait for you here? My correct, correct people, now don't forget the issue of Judas Iscariot, wey be say na Judas na him dey even dey answer our Lord Jesus. "Yes, master, master, master." At the end of the day, na him first of all go betray our Lord Jesus Christ, sold him to the people wey kpai am. OBO himself don already notice, he don already observe the kind way wey people, especially some people, no take like am at all since he marry. Whether they really do not want him to marry or no be Chioma they want am to marry before. My people, na the people wey be say they dey hate OBO, na dem know. No offense o, my people. Let us not misunderstand ourselves. No be only Anita be person wey dey first dey give belle, woman wey dey first dey give belle. And no be only OBO first dey give people belle. Why I put this matter like this, my people? If Anita really gets belle and OBO come tell am on the other hand say, according to wetin Anita present, so OBO tell am say make e comot the belle. If you no comot your belle, e dey no go do you anything. After all, you know where you dey live. When you don born the baby like this, you go drag the papa come outside. E go go do DNA. When you go do DNA, e see say pikin na pikin na, e go enter house, take care of the baby. Of it. Anita sef, on the other hand, she no, I go fit stand say she no get belle. Why I go fit stand say she no get belle with my full chest? Wetin go make am be say today you go come out with a baby bump? Tomorrow now, for the same month, you go still take picture, no baby bump. Make una go check Anita page now. Make e no be like say person just dey carry dey talk. But where we will get to that part, my people, let us talk about this issue of Davido shifting food. Una know as a man dey shift woman pints. Na so Davido just shift the food wey they keep for him, wey they served him before he come sit down. My people, I commend OBO for that. Because wetin go make you serve OBO food and he no dey there, he never sit down, he never come? If na you, how you go feel, how you go do am, how you go eat am? My people, something dey teach sense o. E good make something dey teach you sense. Because yes, this thing wey dem see, wey happen, wey OBO see so, e dey happen. E dey happen, and when you go mistakenly eat that food, Who never see something, na him go dey run mouth. Nothing dey catch him, nothing dey make the thing happen to you. Since na you sabi dey run mouth well well. Sit down first, wait. Sit down, make it happen to you. Then you go come back, come tell us say, oh, nothing dey catch, oh, nothing dey catch this, nothing dey see this, nothing dey run this. Why dem no go catch? Why dem no go see? Because e never happen to you. Na make you dey talk am. Somebody wey be say e no dey there, dem carry food or buy something keep for am. E come come, e come eat am because e trust the people. When e dey go through wetin e dey go through, una go, if e even come out come talk, na una go first of all still come out talk say, oh, no, no. Some people go believe, some people no go believe. Dem go twist the issue, change the issue. Dem go say, oh, e no do you the thing since, na now e wan come do you. Well, my correct, correct people, these days, people mindset no good at all to their own fellow human being. Evil everywhere, bad belle people. So you just need to have your sense and make use of your sense and listen to your wife. If your wife advise you, listen, no say, oh, I am too rich. I be superstar. I get money. But in terms of Obio, Obio is not like that. Yet, make una go dey check some kind comments wey people dey put for under all these shenanigans wey Anita dey come out, dey come dey post. Make una check Anita, because now, my people, make we still talk about Anita now. The moment of truth is here. Let us talk about it, because at this time, is not this, this one don dey comot for, don dey comot for be careful. Let us talk about this matter. Make una check Anita for here. Anita just sit down kutu for here like a woman wey be say if you no born today, you go born tomorrow. This picture wey una dey see so na this month of September. Then make una look this very picture. This side wey Anita wear white skirt with white polo. Una look, Anita look una like who get belle for there. By the way sef, which time Anita come out, come carry this saga come out, come do live pregnancy test, that she's pregnant o. Then count how many months wey don pass, make una tell me if this belle wey una see so reach baby bump wey for big reach that kind one. My correct, correct people, I just believe that some people wey be say dem no like Obi, and Obi don already notice. The guy don already observe say yes, many people no like am. So e dey use sense, na brain e take dey just dey take dey do im thing now. How you go tell me say these pictures dem wey una dey see so, both this one wey Anita wear yellow and white with this yellow bag, make una see video wey Anita do. Check Anita ribs. Make you compare this video, this picture with the baby bump wey Anita put. I just believe say Obio go just sit down for where e dey, dey laugh am. Na so, my people, e go laugh. And some people dey put one kind comment. The kind comment, e come dey confuse people. Obio never deny one day say e no know Anita o. But make una still remember say e tell Anita say, "Anita, beg, come dey carry your load dey go. That me, I no do again." My people, wait, make we talk am first. Is it because Obio na superstar and probably there is somebody that they wanted him to marry? E no come marry am because e come be like say the thing that the fight come be, or the hate come be fans wahala. This one say this one na my fans, this one say this one na my, everybody, e come be like say they are fighting for their own fans. Na im dey generate to this hatred. If not, there is nothing you want to tell me say na Obio do them. Why I dey talk this one wey I dey talk so? 2Baba on his own sef, e carry women. The women wey born for am sef, dem born. I no see any of them wey come and come drag 2Baba like this. Na wow. I no see anybody wey come and dey drag 2Baba like this. People come even join am dey drag 2Baba the way wey dem take dey drag Obio like this. Ever since Obio got married to Chioma, abeg, na wetin I dey observe, I dey talk. Wetin dey happen, make we talk am. How una go dey join another person dey want to spoil una own person? No matter how e be, Obio na una own person. People wey be say dem dey go dey represent us for yonder. Hey, correct, correct people, na so dem like Burna Boy, Obio, Wizkid. Dem like them and many others. Dem like them well well. For America here, I wonder why some people want to use this baby mama wey dem dey call am say Anita by force baby mama, when she never even been baby mama. Abi una no dey see? This is moment of truth. Una no dey see say Anita no get belle? Even people wey be say dem dey for this side, dem don already observe, know say Anita no get belle. But some people no wan believe because of bad belle. They wan give OBO the pikin by force. Anita must get belle by force. They clap hand for Anita every time. I just believe say Davido go sit down, dey laugh. Say dey play. If you play finish, you let me know. I think if you born pikin, he will definitely do DNA. Abi? My people, thank you guys for watching.